Praise the Lord. Amen. Good evening, Pastor June, Ma'am Cora, Pastor Proby, ken kada kayo amin kagabsat iti daytoy nga rabii. Good evening to everybody. Dawatek nga alam nyo, digiti Bibliayo ket makirib lukip kayo kanyak. James chapter 1. James chapter 1. Verses 22 to 25, page 1361 in our Pi Bible. James chapter 1, verses 22 to 25. If you are there, say amen. Okay, basahin tayo iti Ilocano kakabsat, tapno kaspanang basbasa tayo, utuben tayo nga si kakararag, tapno napintas iti panagdisal na, kan kastamat iti nananay nga impact na iti panagbiag tayo. Verse 22 to 25, let's read all together in our Ilocano. Verse 22, everybody begin. Ngem manang tungpal kayo kumay ti sao, ket saan ama nagdengeg laeng, nga lilawen yu metlaeng dagiti bagbagiyo. Tanwad da managdengeg iti sao, ket di na aramiden, o mas pingto iti maysa nga tao, akit kitaen na ti sigud anakayanakan na arupa, iti maysa sarming. Takitain na ti rupa na, ket pumanaw, ket malipatan na daras, nuan niya ti kinita a tao idi. Ngem managsukimat itilinteg anan-anay, ngay iso itilinteg ti wayawaya, ket pagtalina eden na, ket saan ang managdengeg a makalipat, no di ket managaramid iti aramid. Daytoy a tao na benditon to kadagiti aramid na. Kararag tayo, nagyamang kami, daytoy nga gundaway apo, tinipon-tipon na kami kadigiti balbalay mo, sanktuaryo apo, itinagdudo mga lugar, tapno digiti anak mo o Diyos, kata umayag kamangkeng ka, babayan apo, iti umayda pa ng itaklin, digiti araraw, kararag apo Diyos, kan kadanod dumapay apo nga pakadadag sinanda, kan pangyipkasan damot apo, digiti banag nga pagyamanan dageng ka. Bendisyon am apo, dito yung kami adalan itata apo Diyos, tulungam ti adipan mo, kan kastamat isaganam apo, digiti puso, digiti agdengag, kan uray pay apo, digiti adday ti live stream. I pray ngay katam digiti anyaman nga distraction apo kadakwada, tapno may pasnek da apo, nga makapag-focus apo dito yung service itatang arabi. Iti ti kararagmi, tinagan niya po mga Jesus. Amen. Ado ti pagyamanan tayo kaniya po Diyos, kataglaplapusanan nga permiti pagyamanan tayo ti apo, numan pa'y nabannog nga kunatayo ngam nakita tayo ti bungain na. Ngam saan nga nagpatingga di jay, takas detay binasa tayo kakabsat, mamatiag ti amin na pusok, manipod idi Miyerkules, aging gana idi Domingo, napusek tayo kadagiti mensahe ken karit, iti panagbiag kang runaan ti na espirituan na panagbiag tayo, akas kamkamang iti HBBC family, na dumaduma nga adipon iti Diyos, well proven, tested in the ministry, kat ito nga makita tayo nga uray dagiti mensahe da, kat pudno launay nga na-prove dagito yan kadagiti ministry nga yanda kakabsat. Kat ito iti maysa nga balaag ken maysa nga warning iti sagtumunggal maysa kada tayo, akas nakita tayo DJ, binasa tayo nga teksto itatay, kunana ditoy, hantay kumalaeng nga rod nga agbalin nga nalaing nga managdengeg. That's not the bottom line and that's not the end of it. But instead, nuan niya kumadagyan na dengeg tayo, ken nasursuro tayo, babani titulong ken parabor ti apo, aramiden tayo kumangarod detoy. So we must not only end up in listening and hearing, though these are very vital in our lives, because nuhang nga napintas ti panagdengeg tayo, ken no saan nga naawat, ken nalawag, digyan na dengeg tayo, awan itinan anay nga napintas nga banag na, itiin tayo panang yaplikar iti panagbiag tayo. The distinguishing mark of a true salvation is the desire to hear and obey the Word of God. At it is stated in the book of 2 Peter chapter 2, kunana jay, kas may nga ubing amaladaga, tarigagayan na, dahi puro nga sa uy tiyapo. So, dahito ikat may nga fundamental, may nga basic, nga naitid kanya tayo nga Kristiyano, tapnon iti kasta, dahito ikat maysa kadagiti kang runaan nga elemento, tapno supplementaran na, supusupan na,
ken nayunan na, tulungan na, diyanan anay pa'y nga panag-grow tayo, ken panag-mature tayo, tinay spiritual na panagbiag tayo. Kasi ti may isa nga makitak dito'y kakabsat, there's nothing wrong coming to church. Okay? Ngam no aging gana nga agpatinggatay laang jay umay tay ti kapilya, ket saan nga mapauneg di pa nakaawat tayo iti sa uti apo, haan nga mapalawad di pa nakaawat tayo iti sa uti apo, dumting tuti ka nito, nga oray pa iti umay to pa nakigimong, ket narigat ton para kada tayo, kasi awan di nalawa na ununeg nga panakaawat tayo iti sa uti apo. Kasi anyaman na banag nga aramiden tayo iti panagbiag, personal man na biag mo, pamilyam man, trabaho man, kan oray pa iti panagserbim iti apo, dayta ket sakupen amin iti nasantuan na surat iti Biblia, isuro na tayo no kasano iti nananay nga panangaramid tayo kadagitoy nga banag, obligasyon, responsibilidad tayo iti panagbiag tayo, tapno mas adaddapay nga nabungbunga tayo. So ti puntok ito'y kakabsat, ket no apay nga imbagak ditoy nga iti napudpudno nga pakailasinan. Alright, iti maysa nga napudpudno nga namati wano na isalakan, dayjenan anay nga panang tarigagay na, ken panagtungpal na, panagdengeg na, panagaramid na iti sa uiti apo. Tamok ken patsek, oray ka sa nutrigat to ti panagbiag, no datayo ket nauneg daye pa nakaawat tayo, iti sa uti apo, akas kuna ni Apostol Pablo kadagiti taga-Efeso, rooted and grounded in the Word of God, hanto nga makaumanay, dagitoy nga panubok, rigat, nga umay nga ikabil ni Satanas ti sangwanan tayo, tapno niti kastaket pasardengen na tayo, kadagiti banag aramiden tayo para ti apo. No apay nga, dadagiti Kristiyano nga alisto nga umikay, alisto nga mabannog, no apay nga dadagiti Kristiyano nga adda ti panagreklamo, iti panagbiag na, ken uray pay kadagiti banag, nga naipakumit keng kuana, obligasyon, uray pay privileges, sometimes handa ma-appreciate dagitoy. Why? Because narabaw jay panakaawat da iti sa iti apo. Jay panagserbiken panakaited, iti anyaman nga banag, nga mabalin nga paka-involvan tayo, ministry tayo, numaminsan agreklamo tayo pay, numaminsan kuna tayo nagrigat, numaminsan kuna tayo apay siyakmut laeng, apay sisyak laeng. Why? Because narabaw iti panakaawat tayo iti sa iti apo. Ngam no nauneg daye pa nakaawat tayo ti sa uiti apo, the more that you will going to enjoy, the more that you will become excited iti anyaman nga banag nga aramidem iti panagbiag mo. Our understanding with the Word of God will help us and make our Christian life more exciting, especially in obeying God as it is commanded in the Bible, iti panagbiag tayo. Iso nga ti maysa nga dapat makita tayo ditoy, ure kasanot kabayag tayon, a Kristiyano kagabsat, san tayo nga pukawen ken iset aside daytoy Biblia iti panagbiag tayo. Tadayto iso iti mangted iti samit, mangted ti kaipapanan, mangted ti sirib, ken mangted iti nananay nga ragsak kadagiti anyaman nga banag nga aramiden tayo iti panagbiag tayo iti apo. Especially iti panagserbi tayo iti apo, especially iti church. Well, han nga mailaksit kadatay amin kakabsat, ni Apo Diyos ti may daydayaw. Deto'y ministrin iti HBBC, babaen iti panangiturong ken panangidalan, digiti papastor tayo kakabsat, ti patriarch ken ti senior pastor tayo. I could say, with humility and with praise and glory to God, nga the ministry of the HBBC, it's no longer an ordinary ministry. Alright? Ket no mapanunot tayo nga saan nga ordinaryon dati ministry iti HBBC kakabsat, dapat kada tayo, ag-upgrade tayo, dapat kada tayo, umangat tayo, sabayan tayo kakabsat, no yan na iti turungan, yan na ti status, kanyan na iti level ti ministry iti HBBC. Hantay nga ipalubos nga dapat nga datayo maguyguyod kakabsat, tadakkel nga banag deta, nga mabalin, nga pakaapektaran iti liderato iti ministry, no at dadapay laeng kadatayo, iti paguyguyod, ket san na nga kaya, ti sumabay, no yan nat yan na deto'y ministry ni ti HBBC. Secondly, deto'y papanan ti HBBC kakabsat, mamatiak ti amin na pusok, nga malaksit iti apo, malaksit kadagiti papastor, dakkel iti contributory factor, dagiti miyembro akas kadatayo kakabsat, tapno mas adaddapay, nga napinpintas iti panaguyas
iti ministry ti HBBC, kat madanon na, jay lugar nga plinano ken kayat iti Apo. That's the reason why dapat kanya tayo nga rod, iso nga ti imbagak tayo unana, datayo, obligasyon tayo personally ken individually, nga dapat ket mas adad-dapay nga umuneg ti panakaawat tayo ti sao ti Apo. Deto'y arig na itatta kakabsat, well, praise God for the pulpit ministry of our senior pastor. Awan sa pulem kakabsat. That's worldwide. Alright? By the grace of God. Alright? Hamo nga maisukat. Kung nangarod ni Dr. BMA, di ko kakabsat, di jay bagana ken Pastor Proby, ada ken kuana itinananay nga panakabalin iti Apo, nga mga articulate iti sao iti Apo, tapno iti kasta, bawat miyembro at all ages, maawatan na di jay kayat nga idanon ti Apo, kanya tayo kakabsat. So there's nothing wrong nga makita kakabsat, nga problema iti pulpit, but sometimes ti may isa nga makita ditoy, it is in the pew. If I say pew, datayo kakabsat nga miyembro, datayo, apay, kasi detay kunak ngarot itatayan, deto'y pulpito, awang problema, ta permi nga napusek, permi nga dumardarang, permi nga umapapoy, ngam no daddo mano kasanot kinadarang, ken kasano iti kinabalay, deto'y pulpito, deta pew kakabsat, datayo nga miyembro, there's something wrong. Why? Because DJ pa nakaawat tayo ti sao ti Apo narabaw. Iso nga oray no kasanot na pintas na, deto'y pa nakailasat ti mensahe ti Apo hindi pulpito, hanga na pintas ti panagbagsak na, panagdisal na kakabsat, iti puso ken biyag tayo, because there is something within us, DJ pa nakaawat tayo ti Apo, ti sao ti Apo, shallow kakabsat. That's why I am prayerful and I am encouraging each and every one of us, and that is to include myself, nga dapat umunag kumapay nga nananay, di panakaammo tayo ken panakaawat tayo iti sao iti Apo. Taday di panakaawat mo ti sao ti Apo, ure kasanot kaado ti preaching dito nga nagpipintas, mangeg-mungag paiso, ngam hamumet nga maawatan, at awan nga rod, di Spirit ti Apo keng ka nga mangipakaawat. Alright? At dakeng ka ti Espiritu Santo ti Apo, ngam di inaldaw-aldaw, nga panagilangan-langan mo keng kuana, tapno maipakaawat ken maifamiliar kanya tayo, di sa una, detat agbalin nga problema, hantayo nga maawatan, di mang mangigantayo, iso nga saan nga napintas iti panakay i-execute na kakabsad. O, iso nga deta, ti maysa nga dapat nga kararag tayo kuma, tulungan na kapo, ikanak tinananay, nga tarigagay pay nga umuneg, kanananay pay Apo nga pan nakaawat, nga nalawlawa pay iti saom. Tapno iti kasta Apo, masabayak Apo di pulpito, kat mabalin Apo Diyos nga makitak no anyaman dagiti banag, nga mabalin nga pagkatulungak, ken pagkakambagak, pagkakontributak iti ministry iti HBBC, babaan iti panangidaulo, panangidalan iti senior pastor ko. Itata, iti conference kakabsat, permi nga kanyak personally, kas may isa nga miyembro iti HBBC, adu digiti banag nga nakita. Last night, we have given the mandate of the ecclesia or the church. Ngam ti permi nga nang-instruct di puso kagabsat. Kat di in-share di may isa nga second man ni Dr. BMA nga di kunana nga the traits of dedicated and surrendered servant of the church. Amin tayo, dati ti may isa nga banag nga nasursuruti nga baro itata. Amin tayo, paset na tayo iti bagi. Mawatan nyo dayjay? Biblical data, amin tayo pasit na tayo iti bagi. Ngarod dapat, amin tayo, aggaraw tayo, according kidayjay purpose, kan according kidayjay pasit tayo iti unag iti church. Okay? Nukas pagarigan, datayo inti ulo, alright? Aduda iti pasit na deta, adati mata, agong ngiwat, bibig ken lapayag. But they have to function, okay? In accordance, kadagijay banag nga dapat nga pagfunksyonan da. Deto'y lapayag, nga mabalin nga isu iti agangot. Ada funksyon na deta. So kastamet kanya tayo. So iti deto'y conference tayo, nakita tayo kakabsat, deto'y dry run tayo. Okay? Praise the Lord, tain palasat na tayo ti Apo, deto'y kastoy nga kapadasan iti ministry, tapno pagkasursurwan ken pagkaadalan, tapno iti kasta ti masangwanan nga aldaw, we can do it better by the grace of God. Kadagijay na ipatalag, ka na ipabulod nga ministry kanya tayo, babaan kadagiti papastor tayo.
So kuna na iti 1 Corinthians chapter 3 verse 9, for we are laborers together with God. Kaya't nangasawan, makitrab-trabaho tayo kaniya po Diyos. Okay? Isong ano anyaman nga banag nga aramiden tayo para iti ministry, kanayon nga iso iti mangmangeg tayo kanya tayo, iray-ray tiray tipat, tiray tayo kagabsat. Whatever the things that you are going to do, you are doing for the ministry, you have to see to it that you will going to after the excellence. Dayjay kapipintasan amin, tatiga po na, day tagat para iti apo. So anyaman na ba nag-aramiden tayo, panunutan tayo nga ti pakitrab-trabakwan tayo kagabsat, ni Apo Diyos. Oh, ni Apo Diyos ti pakitrab-trabakwan tayo. Isot pagtrab-trabakwan tayo. Okay? So dito nga makita tayo na ammo tayo no sinno di pagtrab-trabakwan tayo, no ammo tayo no sinno di kadwa tayo agtrab-trabaho kagabsat. Iso iti mangimandar kanya tayo, no anya ti klase ken kababalin iti panagtrabaho tayo. Oh. No ammom nga bigatin di pagtrabakwam. No ammom nga haan nga sinsinan di pagtrabakwam. Nakaanad ka eh. Alright? Nakaanad ka. Oh. Now, kitaan niyo dito ikat observation ko lang. Dagiti imay nag-obra ditoy, babaan iti panang supervise ti patriarch tayo. Idi ununa na, agpalalaang ti halo, iti amuda, idi maupobra pa lang ditoy. Itata, amudan ti agpalitada. Apay, haan nga gapo na ta, dayjay, no di kat di adda ti dakkel nga faktor nga nakitak ditoy, babaan dayjay mang supervise, kan babaan dayjay mang banbantay kadakwada. Dakkel nga faktor dayjay kagabsat. Isu nga kanyada, alright, adda kadakwada dayjay tarigagay, nga halatan nga agtalinaed nga labor. Oo. Kasta kumamat kanya tayo kagabsat. Hantay latan nga agtalinaed nga kidayjayan tayo itata. Let us aim and let us do our best tapno ma-develop tayo, ag-improve tayo, no awan mampay ti mabalin ken sa bali nga pagkaramatan tayo, no yan nat yan mo itata, kanayon tayo nga mangmangag, no sikagat para dalos iti CR, situit nga sika iti kapipintasan ken kalalaingan nga dalos ti CR. No sika iti paramap, siguradwam nga dapat nga sika ti kapipintasan ti mamapan na. Oh. Why? Because kunana ditoy, agtrab-trabaho tayo, makitagtagad tayo, agtrab-trabaho tayo para iti Apo. Oh. So nga dapat dito iti mindset tayo kung makagabsat. May maysat panunot tayo, haan ko mga dayjay, narigrigat dito ubrak ng isuna. At ado dito ubrak ng isuna. Haan, may maysa kumaturungan ti panunot tayo. Anya dayjay, no sinno dayjay pagtrab-trabakwan tayo. Day tagat awan sa bali no saan nga iti Apo. Tano ti panunutin tayo kat dayjay sa bali, panunutin tayo kat bagi tayo. Talaga nga adda iti susik deta kagabsat. Oh. Itatayak pa lang agmamap, itatayak pa lang agwalwalis, itatayak pa lang agsibsibog. Sika awan pa aramidem, awan pa nalpas mo, awan pa aramidem. Individual differences, te bagit ti sa bali nga taulat kitaan tayo. Haan, iset aside tayo dayjay, kat ti kitaan tayo, panunutin tayo, sinno ti pangararamidan tayo dayjay. Awan sa bali nusan nga iti Apo. And if that is our goal, and if that is our mindset, awan susik, awan rugura, awan sagat tinakam nga mabuo iti nagbabaitan tayo kakapsat. Instead, i-enjoy mo jar aramidam, anyaman day tangar aramidam, tatiga po na, ammum nusinut pangar aramidam deta. Iso nga, dayto isa uti Apo, iso ti mangisuro kada tayo, no kasano tayo met, nga maipabyagan ken maipapuso dagitoy nga traits kababalin, iti maysa nga dedicated ken surrendered, nga adipen iti Apo para iti church. Umuna nga makita datitoy, teachability. Traits, T-R-A-I-T-S. Teachability. Ayak kaya't nga sawan ti teachability. Kaya't sawan ti teachability, must always be willing to learn to become better. Iwasan tayo dayjay amok detan. Oh. May kadwa, hangko ammo. No dadto mamaykat, inka man obraan dayjay, inka man dayjay, ay jak ammo deta. Ti kunak karot, hamo ibagbaga nga di mo ammo, no di mo pa'y napadasan. Oh, umuna, padasem.
aramidem amin nakabailam, padasem, kat no badilat ta, agat awan mabalin, sa pulem de jay talaga nga area itibiyag mo, nga ammom ken may aplikar mo jay gift ngayon tatiapo kang ka. Must always be willing to learn to become better. Sino kada kayo dito itihan na kayat nga agbalin nga better? Alright? Dito iti may isa nga dapat makita tayo pa. Aramidem ti may isa nga banag, not to become better person than your seatmate, than your churchmate. No di kadi, you need to do and you need to make yourself teachable to become a better person, better you. Okay? Oh. Dapat agbalinak ka teachable, tapno kanyak agbalinak nga better me. Oh, tapno mas adadapay nga umimprove iti biyag ko, ma-develop ti biyag ko, ma-improve ti panagaramidek para ti apo, haan nga detay, tapno ni ti kastagat no bas better akon, i-compare ko sa balin, han nga nasalun at di kakapsat. Dapat kat better than me. Because awan ti hanga napintas di makikompete kat sa bali, aglalo no deta kat kapsat mo ti apo, dapat iti ka-compete mo, di bukod mo nga bagi. No nasadut ka itata, alright, agbalin ka nga teachable, no anyat may surukeng ka, so that masursurum ti agbalin nga nagagat. Oh. Not only to become, willing to learn to become a better person, but also a teachable servant is something or someone who is always there to fill the gap in the ministry. Mawatan nyo to fill the gap, need filler kumadetoy. Alright? Nuan niya da DJ awan ko mga ramid, awan DJ na i-designate DJ kat amom nga kasapulan, dapat adakalat ta DJ, willing ka, ready ka, nga mang fill up DJ gap iti ministry. So nga dapat kanya tayo, sursuruan tayo, agbalin tayo nga jack of all trades, master of one, and that is the Bible. Oo. So dapat at least addaam mo tayo uray anyaman nga banag. O, tanukas pagarigan ko manakitam, di may isa nga banag, kat dapat kanaskan nga maaramid, kat awan iti nangaramid, kat awan timapan, at least adda ka di jay, nga mang fill up di jay kasapulan iti ministry. Hantay nga maaramid deto'y kakabsat, no awan kanya tayo iti spirit of teachability. Willingness nga paisuro. Di may isa nga nakitak dito'y, ti experience ko dito'y, kat may mayat detay, hanpay nga nakasursuro, nga sursurwam, ngam detay nakasursuron, nga sursurwam. Iso nga kunak karod, di pasukin, dagitay SK, habang bata pang mga yon, tuturuan na ng salita ng Diyos. Tayin to nagituyan kat politiko danton, narigat mong tusursurwan ni Dan. Ngam habang ubing dapay, na imulam kadakwadan ti sa uti apo, kat habang umang-angat da, at least, at da dyan na isuro kadakwadan. So, fill the gap in the ministry. And then also able to teach others also. That way, the principle of discipleship. In order to effectively teaching others, determine willingness to learn, to become a better person, and put yourself in a place where there is a need. Anak kayat na nga sawan, tulungan nga umuna jebagim, i-improve mo jebagim to become a better you, and then ikabil mo jebagim, deje lugar nga adda iti pagkasapulan. Kasi hamo ammo, kansan mo nga makita, kan mo nga marikna, deje kasapulan, no sika nga mismo katsan mo nga ikabil ijeje bagim. No uray kita laeng, no hamo nga ikabil ijeje bagim, awan ti makamplis. Let's say for example, adda ti walis tambo dita, adda iti walis tingting dita, awan maaramidan je walis tambo kan walis tingting, nuhaan nga datayo nga adda biyag na, mapan na alaen dejay, kat usaran, deje dapat at pagkausaran na. So kastamot kanya tayo, iti kanito nga nasursuruan tayo, iti kanito nga tinarigagayan tayo, ti pasursuruan, padasin tayo, dagige na isuro kada tayo, tapno iti kasta mas epektibo tayo, nga mangisuron tot sa bali, tatiga po na datayo nga mismo, napadasan tayo, dagige banag, ngayon sursuro tayo. Proverbs chapter 1 verse 5, a wise man will hear and will increase in learning. And a man of understanding shall attain unto wise counsel. Nya kunana ti masirib nga tao dumngeg kat aging Kristo iti panakasursuro aduntot masursuro na.
Isu nga kada tayo, kang runaan na kanyayo nga yang people, wag kayong masyadong paporma. Pardon me if I will use this word. Wag kayong masyadong maarte. Ngano agigem kay ti basura, tangan kentam mo dulang. Okay? No. Hamo dagos nga ipatay deta, agbugukan tumot, ag alkohol kapay. Okay? No kayat mo iti ag-improve, tarigagayam iti agsursuro. Amuyo, DJ ko na ni Dr. BMA, hindi na pa nag-report ni Sir Preacher RC, nyak ko na nag-graduaren, psychology graduate, and then at the same time, cum laude, nyak ko na, ingka pa digusin dyan, may isang alugang ko kunana. So in the part of Sir RC, it is very degrading. But aday ti kayat ni Pastor BMA nga ipasuro kang kuana. Umuna ti amin, humility kakabsat. Kada kayo ngayang people, listen to me carefully. There is nothing wrong with playing the guitar or the violin or any musical instrument. Nga mamuyo anak ko, halaan nga deta ti mabaling nga pakaramatan yu ti Apo. Halaan nga deta ti mabaling nga pakaramatan ti Apo. Taumukan pa tiyag, tiyang kupulos nga malipatan nga kanayo ni Bagbaga, ni Pastor John. You cannot tell yourself a spiritual one if you neglect the practical things. No, ada nakita mga ken di rapper dita, ay spiritual ak sa balit mang tibidot deta, hanga siyak mang pidot. Well, awan, napukaw di kina spiritual mo. Iso nga, well, tay ko nakarot kat, sursurwan tayo agbalin nga humble by the grace of God. Tay ko nakon, amok, han nga asi-asi, kandakkel, ti function, ti music. Alright, I am not against that. I am praying for you. I am blessed the way God used you in that. But let me tell you, hala nga diyatat pag-aramatan nyo iti Apo. Iso nga oray no si ka iti ka pipintasanen kan kalalaingan, nga gudugod. Kararag mo, sapay tahanga padakkelan ti Apo iti ulom. No di kat di mas adadapay, nga i-take mo, di agbalin ka nga servant, agserbi ka, itanyaman nga aspeto, nga mom, nga mabaling nga makapagserbi ka iti Apo. A wise man will hear, dumngeg. Agyaman tayo, tadapila ang dito yung matriarch ng patriarch tayo kakabsat. Sometimes, santay maawatan, no kasano ti panagsauda kada tayo. Sometimes, kaslahangan na pintas, iti panagdisal na, panagrikna na kada tayo. But as you go deeper, awatem nga nalaing, hanlang nga deje panang ibagada, no di gadi panunutom no anyat ibunga, deje ibagada, you will learn to appreciate it is all for your own good. Deto'y makita yu tatta kanya kagabsat. Well, ti apot may daydayaw. May isa nga nasursurok ka ni Ma'am Cora. Diya ka mo numalagi pela ni Ma'am Cora. Deta pa nang ibaga iti sorry. Idiadag pelat lasam. Alright. No tumawag ni Pastor John hindi kwa, no makaawi ng kangami ni Diwangkat di kagpakada. Aglugang kalat tata basen. So no damagan nanto na kat no yan at yan mo. Alang amot nga ibagam nga. Adaak dito, kung namno adaka mo't intaluganan. Tunukan tumawag, kung sangkat no adagat to yan, kanayon ibaga ni Ma'am Cora no kwa, sumabat no kagat ko na, bagam agsuri ka nga dagos anak ko. Diyadat na surusuro. Kanya tayo no minsan, ammo man na basol mo wano saan, ngamno natataengan tinang tubngar ka nang isuro kang ka, always say the word sorry and thank you. Awa mapukaw kang ka eh. Hanga mapukaw, di kinalaing mo mag-violin. Hanga mapukaw, di position mo. Hanga mapukaw, di kinasikat mo. Hanga mapukaw, di kinasyasinnom. No di kat di mas adadapay nga makasursuro ka. A wise man will hear, dumngeg, and will increase in learning. Ngamnuhang ka nga dumdumngeg, kasta kalatan. Ngawan dengdenggem, kasta kalatan. Ti delikado deta no awan dengdenggem, deta estado ta panagbiag mo, di ka dumdumngeg, baka pumalpalalo pa'y deta, masadadakay madadael. Baka ti pa nakadadael mo kumagat tun December, ngam gaputan ka dumdumngeg, tumbigat madadael kan. And a man of understanding shall attain unto wise counsel.
Padasam nga baliktaden, a wise man will hear, tay tao nga saan nga dumdumngeg, will increase in learning, haan, awan to pulos ti amuna. Kadatay nga yung people, nuhang ka nga dumdumngeg, kasanon to nga makasursuro ka kan adaam mum to, iti pa nagpamilyam, iti karir mo, kan iti pa nag-college mo. How come you will going to learn these things in the future if in your present stage, in your present age right now, you are not listening? Alright? Number 2, not only teachability, but also number 2, representation. Surrendered servants are a reflection of Christ. Mawatan yung kahit nga sa wanti reflection. No, sumango kat tasarming, anyat makitam. Reflection jay rupam. True data sarming. Surrendered servants are a reflection of Christ, the church, and of the senior pastor. That is to include our patriarch, being the one who God used to start the HBBC ministry. We represent the pastor to people and not the other way around. Dati iti may isa nga nasursurok. No, adda digiti gagayem mo, bisitam nga big shot. Diyakam mo no kasano ti panangyam amoyo ti pastor. Sinot umuna ngayam amoyo. But every time, nukas pagarigan man kanyak kuma personally, idinapang kami ni SDS, ni Atty. Donato Balderas Jr., kunak idikwa kang kwa Sir, meet the senior pastor of Susana Bible Baptist Church, Reverend Pruvi Cadeleña. Dapat umununa nga dienagan ti pastor, iti mangeg ken maibaga ken maamam mo. It is not the other way. Representation yan Tinagbalin nga nasursuro kon, orayan naman tiyan ko, necro, birthday, wano anyaman panagbisitaan, I always utter the word in behalf. Paidandanon. Imbaga na bagang ka, pastor, haan, but it is our duty. Because we represent. Every one of us represents the office of the pastor to God's people and to whoever people nga mamamo tayo. That is representation. One traits of a surrendered and committed servant of the church. Servants of Christ in the church. We must carry ourselves commensurate in proportion to our calling as servants of God and as representative. Iso nga ti maysa nga nakitak deto'y kakabsat, sakbay nga aramidem takayat mo, aglalo no awang ka and outside the church, panunutem no sinot i-represent mo. Laglagi po, talo, dakkel nga banag dito ni Apo Jesus, HBBC as a whole, and your senior pastor. Kitaan nyo, nyak kunada nung kakanya tayo, taga HBBC kayo, aya. See? Di Pastor Pruvi, di Pastor Yo. See? Alright? That's why, by knowing this truth, this very vital truth that we are representing these three, we have to see to it that by the grace of God, we have to do all our best to behave ourselves. Kasi once nga inkurrimlat ta di kayat mo kat nadadaal ti ministry, awanen. Nagrigat ton iti agator, nagrigat ton iti mang-renovate unuan yaman. Lalo kanyatay ngayang people. Okay? Kanya yung ngayang people. Hanlat na nga di kayat yut ipatpat tunay tayo. Apay kuma. Katin tayo dagijay nga saludsod. Apay kuma. Apay nga rut isuna. Katin tayo digituyan. Alright? Saan nga makatulong kada tayo dito? Agbalin tayo nga better Christian and better servant. Dapat ti panunutin tayo kat i-improve tayo ti bagi tayo. No mas adadapay nga nabungbunga ken epektibo di panang i-represent tayo iti church, ti papastor tayo ken kangrunaan na iti Apo. For from you sounded out the word of the Lord not only in Macedonia, in Achaia, but also in every place your faith to God's word is spread abroad, so that we need not to speak
anything. So deto'y umay nga opening, deto'y tinapintas ka ni kararag mo kung madapat. No ada subject yung nga PE, hando mo pa na bandetan, ang nagsalsala deta. Baptist deta. Nagpintas nga ko deta. Nagpintas nga testimony deta. Nagijay aramid tinayin lubungan. Handa nga aramid, handa nga iyawis keng kan because amuda, nuan niya day pagtaktak diram, kan amuda jay consistency, kan day jay kinapingat mo, kiday jay nga pagtaktak diram. Always think whom you are representing. Sino kan anya jay represent mo. Alright? Next, letter number 3. Okay? Not only teachability, not only representation, letter A, availability. Surrendered servants are not only available at their convenient time, but even at the beck and call of their patriarch or the senior pastor. To be called upon to serve is a privilege. I have learned this in a very hard way. Iso nga agredi ka, kanti ka pintasan na deta, pagkaamuam, digiti papastor mo, nuan niya iti schedule mo. Because anytime, tawagan da ka, nuadda pa obrada kang ka. Napadasag ka na sursurok deto, iti maysa nga narigat, nga wagas. Dadaday di time, nga magyaman at tiyapo, taday ito'y katsahan nga nakapadagas kanyak no digad di, nas adadapay nga naipakita kanyak ti panangipatag ti trabaho iti apo. And because of these things, I have taught my children nga kunak kadakwada, if ministry, katawagan na ka, kat kasapulan na ka, you must always be there. Dadi time na, nakaplano kami, di kuan nga mapanlawag, dakam ta kabusli ganan, family, di kuan, ada pa obrang pastor, timawag, kat nakaseten alright, subliak, kapilya, pinaramid, di pinaramid ti pastor ko kanyak, napang ko inaramid. Hang ko nga nailibak, kansan ko nga nailimeng kadagiti anak ko, ti panagsangit ko. Because as a father also, you wanted also to be a good father and a good husband. Pero mas dapat nangat nga to kan mas matindi, jay awag iti ministry. Aglalo kadagiti papastor tayo kakabsat. Datay buridak minuma minsan, kulit. Ngam no makita da nga agsangit ak natatangda, handa nga agdamagan, handa agsaludsod. But I have to explain to them. Tilaang na ibagak kadakwadan, sorry anak ko, we cannot go now as of today, but we can go some other time. Dapat kat umunag, kan anyat ipa maaramid para ti Apo, we have to do it first. And I am thankful to God as they grow old, inot nga maawatan da iti ministry, baban iti tulong kang parabor ti Apo. Napinpintas nga dagiti anak tayo, habang dumakdakkel da by God's grace, may expose da, kan awan ti sabaling ay priority da, no saan nga iti trabaho ti Apo. Deta ti may sa kararag ko tata, deta ag high school nga ubing dakdakkel, ti pa kaya exposan na. I am prayerful and consistently reminding her, nga nawan kan mabalin, hana nga dapat nga lipatan, kan saan nga dapat nga may kadwa, may katluon no maudi iti ministry, no di dapat iso iti umuna. Availability. Not only kang kakasmay sa nga ama, kang kakasmay sa nga ina, but if you as your family is needed by the pastor and by the church, why not? Kanya ko na ni Joshua, as for me and my house, we will serve the Lord. Pimpintas, nga dagiti amin nga anak mo kan uray ta asawam, at dapakar aramatan na iti ministry. Hamu ko mga palpalakpakan, hamu nga ipadpadamag, nga dagiti anak tayo kat mayat ti pakar aramatan da, na awardan iti best dancer of the year, ti anak ko, haan? Lipaten tayon kakabsat, alimunen tayon, deje pamadayaw iti lubong, kat nan anay nga arakupan tayo, je panang padayaw ti Apo, kan panaka-involve tayo ti ministry, kakadwa tayo ti familia tayo. Availability. And David longed and said, oh, that one would give me drink of the water of the well of Bethlehem,
that is at the gate, and the three brake through the host of the Philistines and drew water out of the well of Bethlehem that was by the gate, and took it and brought it to David. But David would not drink of it, but poured it out to the Lord. You know the story? Oh, hanpay nga nagsao ni David, ngem kitkitaan na, DJ Bito, nga adda iti kampo, ti kabusor. Ammo na no anyat adda DJ Bito, iso nga kunanan kat David longed. Oh, and said, oh, that one would give me drink of the water of the well of that place. Tapno iti kastagat isot inuman na. Ngam dagitoy nga general na. Sikikita nga kang kanayon kadetoy arida. So nga urayhan na pa nga minandaran kagabsat. Amudan siya tarigagay na. Iso nga napandan nga lati danungkot inted daking pana. Oh, availability. Number 4, initiative. Surrendered servant must learn to see ahead. Dito iti kanayon nga ipagpagunamnam kan kanayon iulit-ulit kada tayo ti patriarch tayo kagabsat, and be able to help ease the load from the pastor. Not to add the load to the pastor, but to ease the load from the pastor. There is nothing wrong with offering suggestions, but we must never expect to always have our suggestions taken. We must see the needs, respond accordingly without having to be told. No. Sa kumakanya tayo, amoyo, di pa nakikadkadwam iti pastor, adot masursurum keng kuana, ken mamamum keng kuana. Kaslay di Domingo, ala deto ikat example kula ang kakabsat. Amok tirik na ti perming agpaparaw, napges. So anat inaramit ko, minasage sak ni Doc Lester, kakunak, Doc, anya iti tumtumaren wano anya ti tetek ni pastor, no perming agpaparaw. Strepsils, inaodi ngayong bagana, Diflam. I am using that Diflam kasi at antibiotic na, candiso na, nga mangsuth. So urayhan ngayong baga ni pastor, uray awan imbaon na, alright, tahan na mabaling nga maibagadeta ko man, busy iso na ito yung agpres-presay, inakmanigatangan ti strepsil saan? No dakit di no nakita mon, iso nga dapat ammom no anya ti brand na. Ammom no anya ti dapat nga tumtumaren na. So panunutom, sinut konsultarem, sinut makaammo kadagija tumtumaren na, sinut makaammo kadagija itetake na nga agas. Isut papanam, urayhan na kami nandaran, ingkan, kat iarudok mo, no payawat mo, at anytime, di mo amo no kasapulan na matetan. Initiative. Diyan mo no nadlaw yo, at the day di time na nga nagtakder ditoy. Dayjati may isang dayjati isulaeng nga time nga nakitak ni Pastor Proby. Ano ang takder? Nagitong dito. Kalpasan na, hindi sumalo ng party service. Nakatugaw iso na dito yan. Iso nga dapat sisisipot ka, sipsiputam ta pastor mo, adalem no anya iso na, kasanot pa naggaraw na and everything. Sakbayam, kan kitaem no kasano ka nga makatulong. That's initiative. Why is this important? Because according to James 4:17, therefore to him that knoweth to do good and doeth it not, to him it is a sin. And lastly, duwalangan, summary ikwakon, ialistokon. Trustworthiness. Surrendered servants must be a picture of loyalty, commitment, faithfulness. Alright? And submission. Dito iti sursurwan tayo kakabsat. Submission. Uksubam jay kayat mo kan kinataom personally kat isukom amin iti apo kan di authority nga inted na iti biyag mo. And then, letter S, number 6 and the last, shadow support. Surrendered servants never bask in the spotlight, but they are contented being in the shadows. These are the people who always at the backstage. These are the people who always, most of the time, not seen during the public scenery. They are content being in the shadows, helping elevate, uplift, and assist the senior pastor without being noticed.
recognize, or reward. But their greatest joy is to see his or her pastor fulfill his job, his calling, the best way possible. He cannot do it alone. Though I believe, amok asidag iti pastor tayo, iti apo, amok mariknak deta kakabsat. But still, there is a need for us, members, HBBC, to have that privilege to become a shadow support to our senior pastor. Without being noticed, without being recognized or rewarded, basta ammom nga dayar aramidem para ti apo ken panang suportam ta pastor mo. Di kunak manen di kinauneg ti panakaammom iti sao ti apo, ammom adagur uray nga reward to dijay. Urayhan ka nga ma-reward dan ti rabaw iti daga. At the reward mo dijay. O iso dapat ti mangumob. Kat umanayan nga ragsak mo nga makitam DJ pastor mo. Kat talaga nga maaramidan na di calling na babaen ki DJ pribilegyo kan di barod ministry nga effectively, faithfully aramiden tayo. And again, in closing, John chapter 3 verse 30, He must increase, but I must decrease. Kas may isa nga adipen ka nagserserbi, kaniyapo Diyos, kaniti pastor tayo, ti dapat nga goal tayo, mapadayawan ti apo, kan matulungan tayo, kay ti pastor tayo, tapno iti kasta, mas nabalbalaygi nga maramid da, dyan nakaawagan da iti ministry. Thank you very much. Thank you, Pastor Pruby, Pastor John, and may God bless us all.